Siap pamotoan ni debatado sasudi namasa di tonga-tonga ni ngulu ni jolma, dangadong nabuni anggo dia dopanna, patar jala tedikdu saluhutna dia dopanna. Molope marsirak kita sian na taholongi, na pasti siap pamotoan ni debatadoi, debatado na mga turhon partikian ni jolma, jala debatado na menutuhon are-are ni ngulu ni jolma di Portibion. Ai ido didok debata, audo parjolo jala parpudi, bonana jala ujungna, alanima saluhutna masa di tonga-tonga ni nguluta, siap pamotoan ni debatado, nang arsak nang las ni rohabe, diboto debatadoi, ibana do manopahita tu Portibion si orbuk ni tano, jala ibana do muse majauh hita tuhanguluan na sora suda marhite hamateani. Ai ia mangulu pehita, mangulu di Tuhanido, jala mate hita mate di Tuhanido, asa mangulu manang mate pehita tongdo di Tuhani hita. Ai ido ubahin na mate Kristus jala mulak mangulu, asa ibana Tuhan ni akka na mate nang akka na mangulu. Alani molope marsirang hita dohot na taholongi marhite hamatean, na marlapatat doi na mangulu do ibana di bagasa Kristus, ido ubahin na dorang di padidiod di gereja dididihod do poso-poso tuhamateat dohot tuhaheon ni Kristus, asa marhite padidion hi gabe sakkabona mahita dohot Kristus, ibana maulutta hita ruasna. Alani dakpola mabiar behita tuhamatean, ay marhite Kristus do hita di pasada dohot akka na mate. Nunga bonang be akka namodding na taholongi i, ay didok debatado namonangido muse mangatop parbue panguluan, namonangido majalo ulos na saksak di banua gijang, namonangido hudul rap dohot tau di habang sakku na di surgoi. Alani unang bocabe rohatta pawarhaton akka namodding na taholongi i, ala nang monang do ibana, martua ma akka namate di bagasa Tuhani ola nion, tutu di doktor di i, macohot manasida siap parukilon nasida, ay namangihut matu nasida na niula nasidai. Amin.